Today have a Spider-Man puzzle. We open it. Aquí agarra. De aquí. Con esta mano jalada. Fuerte. ¿Viste? Now let's open this. Oh no! Wow! Vamos a empezar. Mira, vamos a primero voltear todas las piezas. Tranquilo, así mira. Vamos a hacer unas puntas casi. Mira, voltear, mira, todas las piezas. Vean así, voltear todas. Es muy fácil. Das vuelta. No, no, no. Mira, esta pieza va aquí. ¿Viste? Es la parte de aquí abajo. Ahí vamos buscando. Mira, está aquí, ¿sí? Yo encontré una. Muy bien. Muy bien, este tiene el dedo de Spider-Man. Es esta parte. Va por acá. Ahorita lo vamos a encontrar. ¿Sale? Algo por aquí. No. Estamos haciendo una pizza. Estamos haciendo una pizza. Estamos haciendo una pizza. Solo ponte Spider-Man. Ahí está, un Spider-Man. Esta es una No, ¿dónde? Sí, pero esta es la mano. Hay unas piezas hasta con la mano, mira. Piezas. Piezas. Ya. Piezas y piezas. Mira, ya armamos una mano, mira. Esta es esta mano, ¿viste? Mira, esta es esta. ¿Viste? La vamos utilizando. Mira, un dedo, mira. Mira. Vamos a seguir armando aquí. ¿Ok?
There, you did it. Wow! Wow! Lo hicimos, la pequé. Vamos a bomber. Let's undo it. Oh no. Oh my gosh. Ya lo bombimos.